Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Viviana Lena Igai dekat begulai enggau kita ba Buletin UKAS Bagi Iban. Batang berita malam tu, Perintah Sarawak deka tegap ba penemu ngambi terus nagih hak enggau guna Sarawak baka ti udah bisi ba Sempekat Malaysia 1963 MA 63, ku Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Ia madah Sarawak bisi hak penuh nerit ngau nyaga hak serta guna ya nitih ke atur ti bisi ba MA 63. Ia nibar ke jakuknya ba teks jakuk dibaca Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin rambau pengerami Makai Lemai nyerumbak pengawak ngepun ke tahun berjalai ke Undang-Undang Sabah ngau Sarawak 2023 Miri kena hari 5. We have succeeded in a number of areas in restoring our rights that have been taken away or eroded. There are still some outstanding issues pertaining to MA 63, which I have raised with our new Prime Minister, Yang Amat Berhormat Dato' Seri Anwar Ibrahim, and he has assured me that he will resolve them. Sarawak government will not compromise the rights as laid out in the MA 63 agreement and the Intergovernmental Committee or IGC report. Please be rest assured that the Sarawak government will advance all recommendations in the IGC report. Belansak sama Perintah Sarawak sedar bisi sekedak timbal penemu di bantai sebedau tu, ti merambuk Sarawak patut bisi kompromi ngau pemayak nengah MA 63. Nyalai koya Sarawak dekat ngagak pemutus endak dekat ngerugak pengelebih ngau pemesai guna berserakup Malaysia. The Sarawak government is aware that certain comments have been made in the recent past suggesting that Sarawak should compromise on its benefits under the MA 63. I wish to reiterate here that Sarawak government will not make any decision that will compromise Sarawak's privileges and interests in the Federation of Malaysia. Lest we forget that by virtue of the Malaysia Agreement 1963, Sarawak is a partner in the Federation of Malaysia. What is important will be the empowerment or devolution of power to Sarawak, and it is not difficult to implement them. The bureaucratic processes could be simplified. Sama datai Sapit Menteri Berupis Menteri Besar Undang-Undang ngau Reformation Institusi Ramkarpal Singh, Sapit Menteri Berupis Premier Sarawak Undang-Undang Sempekat Malaysia 1963 MA 63 ngau Kawal Negeri Perintah Besar Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali, Sapit Menteri Berupis Premier Sarawak Pengawak Matau Orang Gawa Immigration ngau Projek Datuk Gerawat Gala, Tuai Akim Menua Tun Tengku Maimun Tuan Mat, ngau Datuk Bandar Miri ti mega adun Pujut Adam Yii Siew Sang. Belansa berkaul Hakim Besar Sabah ngau Sarawak ti mega pemangku Presiden Court Appeal Tan Sri Datuk Amar Abang Iskandar Abang Hashim madah ke Court bak Sabah ngau Sarawak dekat terus nambah ke pengawak berkena ke teknologi digital seriris ngau juluk upis Hakim ianya berjalai ke sistem keadilan moden ti seikas dunia. Ia madah juluk upis Hakim dekat berjalai ke sistem keadilan moden seikas dunia ti ngati kediri, ngasi, jampat meri timbal, sikar, pemungkal ngau negi ke undang-undang. As a fast-growing and emerging and developing country, our aim in the judiciary has always been to deliver a world-class modern justice system that is independent, effective, responsive, efficient, pioneering, and one that staunchly upholds the rule of law. As most of you are aware, the digitalization of the Sabah and Sarawak court started more than a decade ago. Today, we continue to introduce disruptive technologies into our justice system in order to be future-ready. Ia maksud kejakunya lebih berjaku berpengawak ngepun ke tahun berjalai ke Undang-Undang Sabah ngau Sarawak OLY ti megak diguluk Tuai Hakim Menua Tun Tengku Maimun Tuan Mat berkompleks Court Miri kena hari 5. Ia madah baru ambil ke contoh sistem regas pengawak meri hukum Court AICOS. Terus diberi data hukum penyalah berbaruh subsection 12.2 Akta Dadah Berbahaya 1952 lalu megak dekat di pejalai penyalah berbaruh section 380 Kanun Keseksaan dalam tempoh setahun. Kuya pengawal ngemansang ke baru sistem Mahkamah Bersepadu ICS megak benung cakah di pejalai dengan projek E-Kehakiman Sabah Sarawak EKSS ke alai sepemanjai tahun 2022. Tebal lagi Kort Bak Sabah ngau Sarawak udah disetipak ngau digital dengan pengawal ngelekat ke kerban ngau utai baru bak sistem Transcription Record Court CRT. Nambah kenyak kuya sistem E-Court Finance ECF Mega udah dipegulai bak pengawal ngena digital dagang monetary bak court dikena ngenatai ke servis ti sikar ngagai mensia mayuh ngau raban ti besai guna. Seraya Presiden Serakup Luyar Sarawak AAS Gurvir Singh Sandhu ti sama mansud ke penemu ngansak raban berkawal berjalai ke ubah ba akta penyalah seksual ngagai nembiak miet. Koya penanggul kurang akses ngagai keadilan ungkup nembiak miet kelebih lagi nembiak miet ba menua pesisir ngaso sida irau lalu perkaranya patut diperhati ke raban berkawal. For an issue which requires attention, association raises with much concern the lack of access to justice for children, especially children in rural areas. We urge the relevant stakeholders to carry out amendments to the Sexual Offences to Children Act to ensure that children are not criminalized in the zeal of the public prosecutor carrying out their duties. Further, there is only one special court dealing with sexual offences against children, which is located in Kuching. To ensure that there is access to justice for all children, especially children who live in the interior, it is only fit that existing courts in all districts must be equipped with video link facilities to ensure the protection of vulnerable witnesses, especially children. Ungkup rekod pengawal berjadi ke tahun jalai ke Undang-Undang Sabah Ngau Sarawak. Jadi pengawal nintiang tahun bak kalinda nintiang tahun upis Hakim Sabah Ngau Sarawak tinggal pengawal ngepun ke tahun baru pengawal Hakim. Dikenang ngepun ke tahun berjalai ke Undang-Undang 2023, Court Miri sekali lagi dipilih jadi pengatur pengawal ngempuruk ke semua Hakim bak negeri Sabah Ngau Sarawak ngambil mulai ke baru perambuk ngau pejalai pengawal keadilan sepemanjai tahun 2022 ngau dikena nusun baru polisi, vision ngau mission ti dipejalai sepemanjai tahun 2023. Berita nangkannya, Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak udah berjalai ke strategi nyikap diri napi COVID-19 ti udah ditentu ke Upis Menteri Pengerai Malaysia KKM kena 6 Januari 2023. Berindik harinya pengawal berperasa ngagai pengusung luar bak pintu penama antarabangsa PMA Sarawak udah diterit. Nitih ke penerang berita kena hari lima semua pengusung dipinta berperasa COVID-19 ngambil sampel air liur dalam tempoh 48 jam sebedau tamak ke PMA Sarawak. Pengusung ti ditemu tabin tau ke bisik kelai dekat diberi slip ngau tuju berperasa COVID-19 berklinik pribit tau ke perintah. Nyak yang kaum sidak tinengah dirimpu ngaku self-declaration madak dirimpu self-referral tau ke dipadah ke kru bilun. Tajap pihak entik semak positif COVID-19, pengusungnya dekat di kuarantin, berendur diau lalu diatur nitiah ke atur COVID-19 di Malaysia. Lalu entik semak ia ditemu negatif COVID-19 tang bisik kelai, sidak patut ngena sengkabung mua kelebih lagi lebuh berpalan mensia mayuh tau ke endur sekut. Ngalih ngagai berita Ari Belawai. Raban orang Islam bak kampung Jerijih dia tu ulis miang ngau lantang agi lebuh projek ngagak baru Masjid Al-Haj Kampung Jerijih ti nyilih Masjid Lama ti repuak udah tembu penuh. Projek berungkus nyau dekat 3.5 juta ringgitnya ndak yang kaum ungkus nimbuk tabak penyampau 500 ribu ringgit dengan program Transformation Menua Pesisir RTP Dun Kuala Rajang. Kusapit Menteri Perambu Mengeri Pengatur Tanah Ngau Rampak Menua Sarawak Dato' Len Talif Saleh, masjidnya disadang dekat di penyadi Ketuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud bari bulan ti dekat di Padah Ila. Mana-mana kerja yang tidak memuaskan jika validity period 1 tahun, pihak konsultan dimintalah untuk membaiki apa-apa yang kurang dari segi spesifikasi, supaya masjid itu dapat kita buka secara resmi kan, oleh yang tuan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sarawak, insyaAllah. Mungkin mungkin sebelum bayar tahun tu. Iya berkongsi ke berita gaganya rambau pengawak nyuak ke projek tembu ba Masjid Baru Al-Haj Kampung Jerijiah kena hari lima. Datu Len Timagak Kaban Kunsian Negeri Adun Kuala Rajang Madah Baru, kebendar masjidnya udah uliah dikena tang agi panggai ba pemendar ari Upis Kaunsil Islam Sarawak. Udahnya Datuk Len ngemata ke pengawak nyuak ke projek tembu ngagak Pasar Tani Kampung Rajang batabak pasarnya. Projek RTP berungkus 1.2 juta ringgit ungkup tahun 2019-2020 nya dekatnya di Siti Ari Pematak Bala Pengusung Datai ngagai Tanjung Manis Belawai Jerijiah Ngau Rajang. Ku Datuk Len nya projek pemungkal dikena berati ngau mendak gaya peminta serta empas ngagai ekonomi Rama Prana lalu enti nerima timbal manah pelin nambah ngau nangkir bansal besai lagi dekat di pejalai. Kuya Pasar Tani nya bertisi jalai antara Tanjung Manis ngau Belawai dekat meri pilih baru ngagai bala pengusung meli produk menua tu kelebih lagi ari Kampung Rajang. Nyak kuya dekat nyawap ngerancak ke sektor dagang temuai bersita Tanjung Manis kelebih lagi pantai Belawai ke dia tu majak mansang ngau penatai bala pengusung maya ujung minggu. Belansak sama Datuk Len megak bisik limpang medap pengawak nyuak ke projek ngagak baru Jelatung serta pontoon Kampung Rajang berungkus RM200,000 ngagai kontraktor di Padu Gawak. Pengawak ngagak Jelatungnya endang dianti raban orang berikan bak Kampung Rajang labannya dekat meri pengelantang ngau ngemuntang ke sidak mai ngau ngangkut asil sungai ngau tasia. Projeknya berpun Januari 2023 lalu disadang tembuk Julai 2023 dalam tempoh 6 bulan. Lebuh tembuk ila raban orang berikan oleh nyual jampat hasil berikan sidak berpasar tani Kampung Rajang ti sepiak Jelatungnya. Ngena peluangnya Datuk Len mantai kediri lantang hati laban semua projek udah tembuk tau ke benung di pejalai oleh meri empas besai ngagai rakyat. Kuyanya tuju kebenar, projek bakanya di pejalai lalu perintah negeri dekat seruran mai pemansang infrastruktur ngagai peranak menua pesisir. Berita Ari Bau, Festival Music Blues Antarabangsa dekat diangkatnya di Pengerami Besai diatur bak kampung main asal Bidayuh Gerempung Raban Pemansiak ngau Pemansang Singai Sarawak Redeems tahun tu. Sapit Menteri Perengkap Pengangkut Sarawak Timegak Kaban Kunsil Negeri Adun Tasik Biru Datuk Henry Harry Jinep madah kediri udah nerima perambu ngatur pengeraminya ngambil main ngelala ngau ngemansang ke sitaknya. And lagi kecadangannya, Redeem can be center of blues music. We have the country song, we have the jazz, we have the whatever music, and someone proposed to me, and today I want to tell Datuk Peter, someone want to do the blues music, international blues music in Redeem. Yes. So if cultural village in Santobo going for the tropical music, yeah, Miri jazz, Kuching Grand Margareta jazz, other area, Senyawan western, cowboy, Singai will be the blues. Boleh? Yeah. I will connect you to the person who have that idea to promote this idea, and we do the guy, sorry, we try to assist, yeah. So that's why I start with 100,000. So that you can start planning and make sure that we continue to open this place. Ia mantai kejakunya lebuh berjadi ke Pekit Dayung Sikora Redeems 2022 dituk kena hari lima. Berbangunnya Datuk Henry udah ngemendar kagih belanja ungkup dua pengawak Redeems ti diatur pengelamak 2 hari, ianya Gawai Bani ngau ngintu genap tahun ke-25 ti belak nerima penyampau RM100,000. Dulu harinya Presiden Redeems Datuk Peter Nansian berjakut di Pansut ke Yamada, pengerami 3 dalam 1 ianya Dayung Sikora, Gawai Bani ngau ngintu genap tahun ke-25-nya nyadi sejarah lalu pemadu besar kalau diatur naka diatu. Kuya pengerami Gawai Bani nyadi pengerami asal bangsa Bidayuh Bisingai, ianya pengawak berjadi ke rumah baru seraya ngintu genap tahun ke-25 dikena ngingat ke pejalai pemansang komuniti dulu subak kelimpah strategi nyingkang maju kemua ngambilnya di komuniti tik meruan ngau mansang. Batang pengerami tahun tu berambai jaku Raan Suak Rami dekat diatur malam hari 6 lalu disadang di penyadi ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Nak kata dulu Buletin Ukas Iban lemai tu begulai ngau aku Viviana Lena. Berita kesili lagi tau dipedak dengan semua laman media Ukas yang kau berportal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube. Ukas #BekongsiPenerangKeamat.